Jishuna Caesarea Philippiwui ngaleili vākazang tharan, awui sākhangathabingli ngahāna, "Miwui Naomayarali mibingna khipāna da hāngkhala?" Athumna ngahānkai, "Kaikhana rahikme Johnna ji, kaikhana Elijahna ji, kala khangatei kaikhana Jeremiah maningakha marānbingwui ngachaili akhana," da hānga. Ana athumli hānga, "Kha nathumna I khipāna da hāngkhala?" Simon Peterna ngahānkai, "Na Khrista kharinga Varivarāwui Naomayara china." Chieina Jishuna ali ngahānkai, "Johnwui naomayara Simon, na kala mahai, kaja nali asā khavaiya kala ashee kazangana phongkhami maningmana, kha kazingramli khalei iwui Avāna phongkhamina. Kala ina nali kahāngna, na Peterna kala lunghār hiwui tungli ina iwui church sākara, kala kathiwui pangshapna chili mayuirarmara. Ina nali kazing wungramwui sho chi mira, kala nana okathuili khalap kahai chi kazingramlila khalap haira, kala nana okathuili khalā khami chi kazingramlila khalā mira." Chiwui thili sākhangathabingli a hi Khrista china kaji chi khipālikhala mahānglu da ningmi. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu, ningshilāk haira.